Ib tsoom phooj ywg sawv daws, hnub no peb rov qab tuaj hlais nplej dua. Hnub no tuaj pauj zog na. Coj nej tsoom kwv tij neej tsa, cov phooj ywg los nrog peb pauj zog, los nrog peb hlais nplej na. Nplej ces xyoo no lawv lub liaj no ces siav tiag tiag, siav thiab ntau tshaj plaws. Peb tuaj twb hlais puag pem tsob ntoo pem los txog no lawm. Hnub no peb yog 14 los 15 leeg. Ces ib pliag seb peb yuav hlais tas li cas. Hlais nplej tso xwb na cov phooj ywg na. Hlais tso li no thaum sau ib nyuag qeeb zog tab sis thaum mus ntaus coj mus ua koob ua pawg cia lawm es yog sau rau saum tsheb ces yooj yim tiag tiag thiab. Sau ua pob loj li ntawd muab tsheb xij nkag los mus ev txhua hawb, nws yooj yim heev. Tseem tshuav tag nrho phab no lawm puag nrad na cov phooj ywg na. Sawv daws soj qab saib seb hnub no peb yuav hlais tas li cas. Tab sis wb ib txhis nkawm wb tuaj ib tav su xwb, vim hais tias tshuav zog ntau heev yuav mus ntaus nplej thiab. Yog li ntawd no coj nej cov sawv daws los saib os ib tsoom phooj ywg sawv daws na, nplej ces siav zoo tiag tiag na, siav zoo kawg nkaus li na. Lub liaj no xyoo no ces siav tshaj plaws txhua xyoo ntag na xyoo no. Hlais tas ntau tas zog li lawm na cov phooj ywg na. Sawv daws los nrog peb hlais nplej. YouTube twb tsis nrov, tsis muaj leej twg raws, muaj neeg pom. Mus nais tuj nkeeg tuaj xwb. Thaub ces, thaub tus ntawd ces hais lus rau yus tas thaj tas yam lais. Kuv nom txoos noj lawv tus ntawd los es koj muab qhov kuv noj, lawv noj qaub lais mus nrad peb mus, hnub peb mus nrog lawv hlais nplej lais ces muab qhov kuv noj no, kuv nom txoos puas noj mas. Muaj tej tub khov ntawm no nyob tej no ntshai tsis yom yam. Sawv daws sawv daws mus hlais nplej dua lauj. Pib qhov tim no rov qab hlais nce toj mus, hlais npab no ces tag kiag kab no puag pem os. Tshuav kab no puag pem lub tsev thiab cov nplej daj daj puag pem. Peb hlais kab no mus ces tag, sawv daws mus twb tshaws li no lawm. Hlais tag ntau kawg li lawm. Daim kab no puag nrad tuaj. Puas los ua pais nram no pais luaj thiab mas los. Twb mus ua tsev ho tsis mus nram no mus tseem nrog pab ntawd pais pem thiab ne. Tshuav kab no, qhov no tom ntug tod yog wb cov, peb ces tuaj ib tav su xwb. Ob leeg tuaj pauj ib tug xwb ces tuaj ib tav su xwb ces yog peb nrog lawv hlais ces tsaus ntuj hlais tag kiag thaj liaj loj no lauj. Nplej siav tag npaum li no tseem pheej hais tias nplej tsis tau zoo hlais no. Cov hluas no mas tsis txawj ua noj tiag, ces yuav tsis xav hlais nplej li. Tsis zoo li yus xav xav hlais nplej, nplej siav tsis tau zoo hlais los twb yuav hlais yuav hlais li. Tuaj thaij nqa thaij xwb ces tshee li tshee xwb cov phooj ywg, tsis raws siab kiag li. Niam tij lawv thaj qos no mas ntau kawg kiag thiab, tus poj Hmoob ntawd mas nquag tiag tiag. Xyoo no ces raug nyiaj ntau heev lauj. Cov niam mus saib lawm, sawv daws hlais nplej los txog, los nyob tib lub tsev dab dab tuag me me no lam nyob. Laib kawg. Tus no yog leej twg? Koj puas paub? Tus no yog leej twg? Tus no ne? Tus no ne? Los ua su noj ces peb mus tsev na. Hlob muab peb lub tsev zoo nkauj no thaij ua tiv tauv mas. Peb no mas coj tes no, ib co hais tias cas nej nyob lub tsev phem luaj no, ib co hais tias cas nej lub tsev yuav kho siab ua luaj no. Tso saib tej teb qos tej zaub nyuj toj roob hauv pes rau nej sawv daws saib na.